Pini abirta me abang lalo, itum ningkan isi pen ephoi abang ke la arnisi abang ke yoga klem nangji tangho, lapen la klemlo pute ehok epran aphan me-oji tangho. Ahok ahak jongsi ningkan isi pen ephoi vet ayoga keklem pen ehok epran aphan me-oji pute neli ke bemari hoi pon ningkan si botai kep klemdetpo. Seta neli ke neli methang ahem arlo si klemji. Non abang ke hala ajahak atum keklem abang ke angsong si lapu apjai social media along theklong. Pine chelongle chok. Hala ke, kethan atum ta kethan, kekroi atum ta kekroi. Monit abang lapu ingdai chetpo pusi ning kethedun do. Isi alam dothulang. Shillong adet pen kevan avo api, aso chenom thekthe, chirim thekthe, chikruk thekthe, amat paprat, phun paprat jam. Keprat tang avo api pacho, avo asomar atum pachopan nang, pachokruk nang, ha mo aning hang tepe vang nang pu abang kali, thudet amat epran dam jeng jeng jang jang. Haladak arlo kedo isi avo um arlo pen nangkehangthu nangkekrukthu abang arong dolang. Choram muve, junram muve seta lapu ne kruk-et amat hadak si chejok chesit plengleng bakle. Dothai ave lapu um long bon ren. Chingjinso meme ma umat upai ave, monit atum ajo ison anerlo ison. Ne ta nang nang na, nang ta ne nang na, pu ya. Amat hala aso kechirim thekthe, kechinom thekthe, kechikruk thekthe avo api pen, hala um keplengtang arlo pen nangkekruk avo api pen kechokche chehoman, lapusi nangmanlo non. Amat joilet ta un-e, chili phak ta un-e, lasonsi nangplanglo. Anke non itum abang lapulo tema jo. Amat hala Bengali atum abang achar pen nangpu nangvung un jokjok, nangsaidun phun phun, ason chom sam chom nangbilo. Amat nong chelang me-olo. Mepiklo pu abang lo neke, ingsam ringsam dem nangpo pu nangpo. Bengali atum atheklonglo te pu. La ne hem a-TV along la aphoto tarlok pa dap dap te la jokpan choche ko lang chinglu-et pa. Dhup nampo lapu ing-uprui prui. Ning sampik pu neke. Pen lahelo itum akar-i, lahelo itum akemang. Mepik chokpiklo. Pi aphan ma munthi tha. Klo vang vang, klo hup hup, hapu ingrai plin plin pule itum akhei ke kevir kalilo don atum. Hangjolo, khei kevirlo, khei kevirlo, chingrum nangpo. Do-an amonit ta hangjolo. Seta positive anatthu akeklem kedam abang do ave pupe. Seta positive aphan negative atum ongmunak apotsi, emethang ale aphan kechiri atum ongmunak apotsi, pini hadak arleng kithi Karbi, penap ako pu arleng kithi Karbi, Karbi atum virbomlo. Pini ke longle alam pen, pini ke mass joining amen pen. Penap abang ke konane abang Bihari atum, Bengali atum, bang aso atum kecholangrem pen. Penapdik abang ke lo kepacharli osomar atum aphan me kaidut tangho pu, Karbi atum le Karbi. Kevir ke itum. Pi apot ma itum epeng dodedet. Nang te nang, ne te ne. Thekpikpik, repikpik. Osomar atum si thek-et re-et. Sar pen te oso pakleng pu ke di. Seta ko puthu voiphit he. Sar mate oso mate sar pakleng. Pakleng ta o pakleng. Ta alun abang ke thek. Amat non abang ke amlong atelong kevek epran cherai rep pu amat. Epran cherai rep cholo. Longle phelang, khei longri kejok vanji kopu ma pu abang ke achoi si chingchoi krai cholo. Mathap peme lote ining akiduk do. Ako non kasuli bom ateng pulote me-olo.